Président du directeur. Merci. Test. C'est Abdel Nasseri, vice-président de الجمعيه ديال السوق ديال السيارات. Ustad Aziz Sharqawi, président de la section crédit de la PSF, الجمعيه المهنيه لمؤسسات التمويل. ياك نبداو تنظن نهضروا على لو سيكتور اترافير عباره الجمعيه، نقولوا شنو هما الاهداف وكذا وهذه، ومن بعد ندوزو لو فينانسمون. اون فا البارطاج اون فا التيرني ساعه ونرجع عندك داكور باش يكون داكشي ديناميك. ندوزو عربيه ولا فرنسيه؟ نهضر اللي بغيتي انت. شوف الا اللي حسيتي به مزيان. داكور. شو ظهر لك؟ نمشيو في العربيه. نعم نمشيو في العربيه في الاول. واخا في العربيه نديرو عربيه فرنسيه. لا مزيان الميكرو غير هما غير قبيله ما كناش مقربينهم مزيان. ولكن ثقال عندكم هادشي. نعم والله الا ثقال. واخ C'est Karim, est-ce qu'on a une thématique pour aujourd'hui, à part la feuille de route de la Vivam, la IVAM? Est-ce qu'on a une thématique centrale? Que les gens se retrouvent. Aïe. Aïe. Pardon, normalement, il n'y a que ça. Là, on a des enjeux du secteur automobile, déclinaison des 4 piliers de la feuille de route de l'AIVAM. Alors, vous voulez qu'on vous affiche les... ما غنشوفوهمش. خصنا نجلسوا لي الا بغيتينا نشوف. انا غنشوف. Il y a les piliers de la feuille de route peut-être. هما عندي في يدي. انا عندي في يدي. صافي سي بون. هما غيعطيونا لو توب باللي ونبداو ان شاء الله. غنقولوا بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبينا. ياك انا نلوب عليك بعد دابا. صافي لا لا كونفيرونس. بسم الله سي بون. بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير. اليوم نلتقي في هذه المائدة المستديرة المتعلقة بتحديات قطاع السيارات بالمغرب، وسنحاول أن نتقرب أكثر من خارطة الطريق التي رسمتها الجمعية المغربية لمستوردي السيارات. Donc on est aujourd'hui dans le cadre d'une table ronde pour parler des grands enjeux du secteur de l'automobile. Particulièrement, nous allons essayer d'approcher le plus possible de la feuille de route qui a été tracée par la VIAM, et également parler un peu des grandes problématiques qui se posent, que ce soit en termes de développement du secteur, de son financement, et aussi des blocages, ou on va dire, si vous voulez, des grands problèmes qui restent encore à aplanir dans le cadre d'un secteur naissant, un secteur qui a un grand potentiel au Maroc. Donc je vais commencer sans plus tarder par alors monsieur اسمح لي باش ما نغلطش في الاسم، الاستاذ عبد الوهاب الناصري اللي هو نائب رئيس جمعية مستوردي السيارات بالمغرب. لأول سؤال، شنو هي اولا هذه الجمعيه فوقاش تاسست، وشنو هما الاهداف الاساسيه اللي كتحاول يعني en fait les grands objectifs et les grandes valeurs que l'association essaie de réaliser à travers une feuille de route qu'elle s'est fixée depuis un moment. Donc aujourd'hui on est là pour les décliner avec vous. شكرا على الاستضافه. اليوم احنا في
المعرض ديال السيارات اوتو اكسبو، واوتو اكسبو من سميتو من لي رياليزاسيون ماجور ديال لاسوسياسيون لي فام. هذا المعرض لاسوسياسيون لي فام جمعيه ديال المستوردين السيارات في المغرب هي اللي كتنظموا من الاول ديالو. كاينه سنه اول سنه كان هذه الدوره 11 الدوره 11 اول اوتو اكسبو كان في 94 ما كانت الدوره زيرو. هذه اسمها يعني دوره تجريبيه. دوره تجريبيه، واول دوره اللي ترقموا عليها في 96. ولي فام تاسست قبل 94، تاسست في الاول ديال التسعينات بواحد المجموعه ديال المستوردين. ديك الساعه كانوا قلال لانه السيكتور ديال الاوتوموبيل تطور بشكل كبير ومن والفضل كيرجع شويه لي فام حتى هي في هذا التطور اللي يعرفوا هذا لو سيكتور. اذا لي فام الهدف ديالها هو انها elle représente les membres ديالها vis-à-vis ديال السلطات العموميه والاطراف الخاصه وجميع سميتهم لي بارتي برونون من لو سيكتور. عندها دور تنظيمي ديما pour une mobilité durable et pour une sécurité routière optimale. لا ملي كتكلم على لا موبيليتي دورابل يعني هذا الجانب البيئي كل شيء فيه البيئي وفيه السلامه وفيه تماما فيه السلامه الطرقيه تماما تماما. اذا هذا هو الهدف ديال لي فام. وباش توصل لهذا الهدف رقمات واحد العدد ديال واحد لافي دو روت كما قلتي اللي كتسهر عليها دابا. والاعضاء ديال لي فام هما اللي كيتقاسموا هاد لافي دو روت وكياخذوها على العضد ديالهم باش يوصلوا هاد لافي دو روت. خليني نشوف معك على الاقل القيم اللي نتوما وضعتوها يعني كمرحله اساسيه في وضع هاد خريطه الطريق اللي هما سيدير لي غروند فالور vous projetez de réaliser ou على الاقل auquel vous faites référence. هنا كنلقى عندي ليتيك يعني الاخلاقيات، لا باسيون لوطوموبيل. ملي كنهضروا على لوطوموبيل باسيون باغ اسونس سي لو ريسبي l'excellence et le groupe, c'est-à-dire le travail en groupe. Alors لا حاولنا نقربوا المتتبعين ديال هاد الندوه ديال هاد الحلقه ديال النقاش. كيفاش يمكن لك تلخص لنا هاد القيم كاملين؟ الاخلاقيات فاش كتمثل اخلاقيات في لو بروفيسيوناليزم ديال لو سيكتور، لانه نوسيون ايتيك والعمل مع السلطات. بحال مثلا كناخذوا لا بارتي ريغلومونطاسيون نيفو اومولوغاسيون. هادشي لي فام كتخدم مع السلطات باش يقادوا لي زومولوغاسيون في السوق، وبانه جميع الاعضاء باش نشرحوا لومولوغاسيون كتعنيو بها الاثمنه بالخصوص ولا لومولوغاسيون هي لا بارتي تكنيك، سيتادير السيارات اللي كيتستوردوا يكونوا كيحترموا واحد المعايير تقنيه من ناحيه السلامه ومن ناحيه البيئه ومن ناحيه لي زيكيبمون ديال هذا التنسيق كتنسقوه مع السلطات المغربيه تماما. هذا مثلا هذا على وزاره التجاره لا وزاره النقل. لو سي ان اش هو المكتب ديال السي ان اش سي لو سونتر ناسيونال دي زيسي اي دومولوغاسيون. اييه هو تابع لوزاره النقل والتجهيز. ما نساوش على ان المغرب احتضن الدوره 22 ديال البيئه ديال المؤتمر الدولي للبيئه، وكانت فيه مجموعه من الاهداف كذلك اللي توضعت فيما يتعلق بال يعني كما قلتي لا موبيليتي دورابل بالنسبه لاحترام البيئه تماما الى اخره. اذا هاد لي فالور هادو كيتمثلوا مثلا كنخدموا عشان مع السلطات ومع وزاره النقل والتجهيز فيما كنسميوه بلا ديماتيرياليزاسيون، ستادير دابا الرقمنه ديال الاجراءات ديال تسجيل السيارات. اذا دابا مثلا كنعملوا مع الوزاره باش حنا نبداو نتكلفوا الزبون فاش كيجي يشري السياره حنا كنسيزيو ما يبقاش يمشي للسونتر ديماتريكولاسيون. دابا جاهز ولا البدايه؟ بدا هو فيه مراحل. المرحله الاولى بدات لانه دابا حنا كنسيزيو عندنا فاش المرحله الاولى دابا كنا كيفاش كنديروا كيجي الزبون كناخذوا واحد الكارطون كري وكنعمروه هذا وهذا وكنديوه للسونتر دومولوغاسيون وهما كيسيزيو داك الشيء في السيستم. يعني هما اللي كيدخلوا المعلومات في السيستم ديال الوزاره. تمت على المغرب مازال ما تمتش حيت يلا انطلقت. فين انطلقت دابا في المراكز ديال الدار البيضاء عند بعض العلامات، ولكن هما العلامات غادي يجيو دابا وغادي
يعموها في الشبكات ديالهم، الجمعية. في الشبكات ديالهم. والجمعيه صاهره على هذا الشيء، لان الاعضاء ديال الجمعيه كلهم هما اللي غادي يقوموا بهذه المسائل، وهي كتتبع معهم هذه المساله هذه. قبل ما نكملوا في هذه ورقه الطريق، بغيت من الجانب الاخلاقي ربما كاين واحد الجانب ديال اللي انتم ما كتشتغلوش بوحدكم، كاين مؤسسات ديال التمويل، وهذه المؤسسات ديال التمويل بطبيعه الحال فيها جانب يعني نقولوا مالي، لانه بلا التمويل ما يمكنش باش الانسان يقتني السياره، خصوصا ان الاثمنه ديالها على حسب السوق المغربيه. فبغينا نستافدوا من الحضور معنا الاستاذ سي بغدادي، سي يوسف بغدادي، اللي هو رئيس الاداره الجماعيه لبنك الصفاء، باش نطلبوا منه كيفاش نتوما يعني بطبيعه الحال عندكم علاقه تعاون مع هاد الجمعيه ديال المستوردين السيارات، كيفاش كتدخلوا في هذا السياق، خصوصا وان البنك ديالكم من ضمن الابناك يعني من التمويلات البديله الجديده اللي دخلت للسوق المغربيه ماشي مده طويله هذه، فكيفاش نتوما كتديروا هذه المقاربه هذه؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه. شكرا على السؤال وشكرا على الاستضافة. الأبناك التشاركية هي دخلت يعني الميدان في المغرب، البنك ان طونك بنك، البنك التشاركي في جويي 2017. والمجلس العلمي الاعلى مع البنك المغرب عاد صادق هذه 2 سيمانات ل 3 سيمانات في الاسابيع القليله القادمه على يعني العقد اللي هو مرخص به من طرف المجلس العلمي الاعلى، اللي كيكون مطابق للتوجيهات ديالهم. عقد يعني اللي هو مطابق للتعليمات ديال الشريعه الاسلاميه تمام. فيما يتعلق التجاره يعني اللي هي تماما مربوطه بالقواعد الفقهيه. وهذا العقد هو عقد كنعيطوا له عقد المرابحه، لان في الماليه التشاركيه بخلاف الماليه التقليديه اللي هو كيعطي قروض، حنا عندنا عقد ديال البيع والشراء، يعني نعم. على انه البنك كيشتري السياره وكيتملكها هو، عاد كيقوم ببيعها للزبون باش كيخلصها. يعني انه كيشري هو السياره باسمه، ولكن ما كنعملوش، ما كنسجلوش في لاكارت غريز ولا شي. ايوه، ولكن كناخذ لا فاكتور وكناخذ كنخلص يعني كنخلص السياره باكملها في اسمي. هذا الشخص المستهلك ولا البنك يشتري السياره باسمه، يعني كتولي كيعطيني لا فاكتور كشخصيه معنويه. لا فاكتور كناخذها من عند المستورد ولا اللي الشركه ديال التوزيع. ملي كيعطيني لا فاكتور راه ولات ديالي، عاد كنشوف الزبون اللي هو بغاها كنشوف معاه باش كنبيعها له. انتم الان يعني في عمل تجاري، يعني عمل تجاري. حنايا تجاري، حنا كنبيعوا ماشي تمويل كلاسيكي اللي غنشوفوا مع السي شرقاوي. السي عزيز حنا كنعملوا بيع والشراء، يعني كنشري وعاوتاني كنبيع. هذا هو واحد الهامش ديال الربح طبيعه الحال. وهو حل الله البيع وحرم الربا، ياك واحد الشيء هذا خليوه المسائل العلماء هما اللي ولكن هو هذا المنتوج هو حقيقه منتوج جديد، ومنتوج اللي غادي يجي باش غادي يكمل واحد المنظومه اللي هي دابا كاينه ليكو سيستيم فينونسي في المغرب الحمد لله كاين. لا موجود، حنا غنشوفوه مع السي الشرقاوي باش معلوم نشوفوه. هو غيجي كيكمل، وهذا التكميل اللي غادي يجي ماشي في الصالح يلاه ديال الابناك التشاركيه الجديده، ولكن في الصالح في القطاع. علاش؟ حيت القطاع جوسكا بريزون كاين واحد الشريحه ديال المجتمع ما كانش عندها لاكسي او فينونسمون. واش ما باغيينش ولا ما قادينش؟ ما كانش القدره، ما كنهضرش على اللي ما قادش، كنهضر على اللي ما باغيش. اللي باغي يشري السياره ولكن ما يعني بغى يشريها بشروط معينه، ما بغاش يتعامل مع يعني المؤسسات التقليديه. نعم. هاد الناس كانوا اكسكلو من لو فينونسمون، ما كانوش داخلين في. ولكن بنك الصفاء اشتغل قبل ما يجي هذا النظام. حنا اشتغلنا 4 ولا 5 سنوات تقريبا، من 2010 وحنا كنشتغلوا كنا دار الصفاء ومولنا على طريق المرابحه، والاخوان كيعرفوها. مولنا عليه واحد اكثر من 1000 زبون اللي خدا السياره بالمرابحه، اللي كانت يعني اللي كنا صوبنا العقود مهم اللي مطابقه
التوجيهات ديال الشريعه، ولكن العقود الجديده لانه النظام البنكي خرج جديد يعني من ديبي 2016 والابناك خرجوا في 2017، وكان المجلس العلمي الاعلى مع البنك المغرب يعني قالوا لنا نوقفوا ديك البيع ديال اللي كنا كنديروا بالمرابحه ملي كنا في دار الصفا حتى يخرجوا لنا العقود الجديده. دابا خرجت هي دابا اللي هما اللي دابا كنشتغلوا بها. والحاجه المهمه اللي بغيت نزيد اللي بغيت ناكد عليها هو اللي بديت فيه ديال حنايا كان ديمقراطات، كنقولوا ديمقراطات يعني الولوج، ديمقراطه الولوج الى التمويل. لان كانت واحد الشريحه اللي كتاخذ عاديه، كتاخذ من البنوك التقليديه ولا من عند المؤسسات التقليديه، راها كتمشي كتاخذ. وكانت واحد الشريحه كانت محرومه اونتر كيمي. ولكن هذه الشريحه المحرومه عموما ما كتكونش داخله في النظام البنكي، ما كيكونش عندها حتى حساب بنكي ابدا، ما تيكونش عندهم حساب ابدا لا عندهم الحساب البنكي، ولكن ما التمويل اللي ما كيبغيوش لا ابدا كاين الحساب البنكي. ولهذا الا شفتوا دابا يعني في لي ستون ديال الابناك التشاركيه كاين اقبال، كاين الناس كيجيو باش ياخذوا يعني هنا في المعرض ديال السيارات. في المعرض كاين اقبال لانه هذا المنتوج كان كينتظروه بزاف ديال الشرائح المجتمع. وهذوك الناس اللي كانوا ما كياخذوش، هذا باش غنجينا للقطاع ديال السيارات، هادو كانوا كياخذوا كيوفر 5 مليون مثلا 50,000 درهم ولا 60، وكيمشي ياخذ سياره على قدو يعني اوكازيون يعني مستهلك. لا الجمعيه راه كتشتغل حتى على السيارات. لا ولكن حنا كنشوفوا عاوتاني، لا انا نجيك للمنظومه ككل ليكو سيستيم ديال السيكتور الاوتوموبيل ديال السيارات. هاد الناس هادو اللي قبل كانوا خصو يجمع الفلوس 5 مليون ولا 6، ما يمكنش الانسان باش يجمع ولا كيديروا دارت بلا ما يديروا ايتترا. اوجوردي كيمكن له 5 مليون ولا 6 كيدفع تسبيق، يعني في الاول كيدفع لنا واحد 5 مليون ولا 50,000 درهم زعما، وكي يمكن له ياخذ سياره جديده يستافد منها. وهذه الشريحه كاينه اللي كانوا ما كيمشوش، ما كباغيش كيفضل ياخذ هذيك الطوموبيل مستعمله ولا يمشي ياخذ يعني واحد القرض من عند يعني مؤسسه تقليديه. قبل ما نكمل معاك الا سمحتي غادي نعاود مازال غنرجع عليك، غادي نشوف مع الاستاذ عزيز الشرقاوي اللي هو رئيس قطاع القروض والاستهلاك بالجمعيه المهنيه لمؤسسات التمويل، واللي هي كتجمع واحد العدد ديال المؤسسات تابعه للابناك وغير تابعه للابناك. يعني كيفاش انتم مقاربتكم بطبيعه الحال، انتم دائما كنتم موجودين في السوق وواكبتوا واحد العدد يعني القطاع ديال السيارات منذ نشأته ومازال عندكم اقتراحات. فقبل التمويلات البديله كيفاش نتوما كتشوفوا السوق ديال السيارات في المغرب؟ واش نتوما متفائلين فيما يتعلق بالتطور؟ واش ما كتعتبروش بان التمويلات البديله غادي تزاحمكم شي شويه في هذاك الجزء ديال السوق اللي كنتوا كتشتغلوا عليه؟ شكرا على الاستضافه. الجواب غنعطيه في جوج مرحلات. الاولى بالنسبه للمقارنه مع التمويل، هذا التمويل الجديد او ماشي تمويل ولكن السيارات مع الابناك، هذه الابناك الجديده كتعطي فرصه للزبناء باش ياخذوا السيارات بطريقه جديده كما قال السي بغدادي اللي كتولموا. إذن هذا سوق جديد. لابد ما غيكون شويه ديال المنافسه. كانوا بعض الزبناء اللي كانوا كياخذوا الكريدي او لا ايلوا الليزينغ، بالنسبه لهم كان كراء مع امكانيه الشراء في الاخير. دونك كان كيتقارب بالاعتقادات ديالهم. اليوم المسائل توضحت، اذن غيكون المنافسه في هذه الفئه ديال الزبناء. ولكن بعد ما بالنسبه للتمويل العام غيكون باقي عندنا في الشركات التمويل الكلاسيكيه باقي كاين مازال الخير ان شاء الله. اذن باش نرجعوا للجمعيه ديالنا، يمكن غنعطي شويه ديال التوضيحات باللغه الفرنسيه حيت تفضل. تقنيات. La PSF a été créée en 93. C'est l'association professionnelle des sociétés de financement
donc qui regroupe les sociétés de crédit et les sociétés de leasing, plus d'autres activités comme l'immobilier, le transfert de fonds et la monétique, etc., le factoring. Donc toutes les sociétés spécialisées. Donc ces sociétés sont réglementées, sont des établissements financiers au même titre que les banques. Elles sont réglementées, régulées par Banque El Maghreb. Et donc le but de l'association est justement de donner à ces sociétés la possibilité d'abord de créer un cadre clair et avec l'ensemble des intervenants, les partenaires réglementaires, Banque El Maghreb, ministère des Finances, etc. Ministère du Transport du aussi. Transport, l'industrie, etc. Donc on est déjà un secteur qui est très réglementé et l'association veille ici à coordonner les actions demandées par le secteur pour améliorer la proposition que nous faisons au marché. Maintenant, pour venir spécifiquement au financement automobile, donc il y a les sociétés de crédit qui ont accompagné le secteur. On peut donner quelques chiffres. Par exemple, au début des années 2000, on était sur un marché qui était à peu près à 20 000 véhicules neufs. 20 000 unités neuves. 20 000 unités neuves. On est passé avec l'apparition de nouveaux produits, et ça c'est le rôle de l'association, que de vulgariser et d'aller faire de l'innovation, comme la LOA justement, ou le crédit classique avec des accords avec les importateurs pour développer le marché et accompagner le développement du marché pour atteindre au bout de 5 ans pratiquement 80 000 véhicules. Donc a été multiplié par 4 en 5 ans. Aujourd'hui, on est à des niveaux où on parle de 160 000 véhicules. Donc l'accompagnement des sociétés. Ça, on le voit au niveau du parc automobile en tous les cas. Et en particulier ces dernières années où il y a eu pratiquement doublement des volumes en l'espace de 4 ans. Il y a eu donc beaucoup de nouvelles formules de crédit, des nouveaux véhicules, des changements de gamme de véhicules, beaucoup plus de véhicules accessibles. On parle aussi de tout ce qui est véhicule économique, tout ça accompagné de financements et systématiquement des financements qui contribuent à hauteur de plus de 60% de ces financements. Donc le rôle des sociétés de financement est fondamental dans le développement du secteur. Et donc les partenariats, à partir de là, ont été noués entre la PSF et les VAM et spécifiquement en bilatéral entre certains acteurs du crédit à la consommation et les importateurs pour justement donner des offres encore plus intéressantes, plus complètes, qui couvrent l'assurance, le service après-vente, etc. Est-ce que vous faites des études pour déterminer en fait des paliers en ce qui concerne les produits que vous créez, c'est-à-dire est-ce que vous vous intéressez au marché en tant que... Est-ce que vous faites une segmentation du marché? Parce qu'en fait, les offres d'automobile, ça va de 1 million de dirhams jusqu'à 100 000 dirhams, donc de 100 000 à 1 million de dirhams. Comment vous travaillez sur ces segments? Alors, bien sûr, notre métier, c'est justement d'ajuster nos offres et les volumes aujourd'hui justifient de faire des analyses très précises au niveau marketing et d'ajustement de ces offres en fonction de la capacité d'endettement. Donc c'est clair qu'une personne qui achète une voiture à 1 million de dirhams n'a pas la même situation financière que quelqu'un qui va prendre un véhicule à 60, 70 000 ou 100 000 dirhams. Donc les offres sont taillées en fonction justement de ces capacités. Qu'est-ce qui est intéressant pour vous? C'est ceux qui sont situés sur la tranche supérieure, c'est-à-dire qu'est-ce qui fait l'essentiel de votre clientèle en tant qu'association, en tant qu'entreprise du crédit? Qu'est-ce qui constitue le cœur de cible? Le cœur de cible, c'est plutôt le véhicule, le moyenne gamme. Donc c'est plus là. Il faut savoir que les financements moyens sont autour de 100, 120 000 dirhams. Donc on est très loin du véhicule de luxe d'1 million de dirhams. Il y a aussi une clientèle, voire des financements spécifiques pour cette clientèle. Mais le cœur de cible, comme vous le dites, c'est effectivement le consommateur. Entre 100 000 et 200 000. Voilà, je pense qu'on est plus dans cette gamme-là de véhicules et c'est aussi les ajustements qui se sont faits progressivement dans le temps. C'est-à-dire qu'on a aujourd'hui une offre
beaucoup plus importante dans cette gamme de voitures de citadine ou de berline, de moyenne. Très bien. Tout ça, c'est effectivement clairement dans les études statistiques que nous faisons pour donner des offres les mieux adaptées. Quelles sont vos relations avec les associations de protection des consommateurs? Est-ce que, dans une seconde partie, on va parler un peu des freins et des problèmes qui restent encore posés, qui doivent être résolus. Mais aujourd'hui, est-ce que vous avez une attention particulière? D'ailleurs, la question est posée aux deux institutions avant de revenir vers l'ABM. Quelles sont vos relations aujourd'hui? Alors, nous, on est ouverts, en tout cas, à la discussion et nous invitons autant que possible à ouvrir des discussions avec les associations, justement, puisque nous sommes concernés par la protection du consommateur. Il faut savoir que la loi de protection du consommateur qui est sortie il y a quelques années a un chapitre spécifique sur le crédit. Donc clairement, on est... c'est des partenaires concernés. En fait. C'est des partenaires et on est tenu aussi à respecter de nouvelles règles qui n'existaient pas avant et qui sont... Par exemple? Par exemple, sur la manière dont on donne le crédit, sur l'offre de crédit. Aujourd'hui, nous sommes tenus de faire une offre de crédit qui est soumise au client, qui donne le temps de réflexion avant de véritablement contracter son crédit, sur la manière dont on rembourse le crédit, sur les aspects de taux, de publication, de publicité. D'accord. Donc plus de transparence. Et ça, c'est réglementé avec une loi. Ce n'est pas une réglementation, c'est un cadre légal qui doit justement répondre à des impératifs stricts en termes de communication, d'information du client, de publicité et de gestion aussi du crédit. Est-ce que vous avez des statistiques sur les incidents de paiement au niveau de manière agrégée, de manière globale, sur tout le secteur? Alors là, on parle d'un autre sujet qui va... Là, on en parlera si vous voulez dans la deuxième partie, mais vous juste une réaction par rapport يعني العلاقة مع هذه المؤسسات ديال حماية المستهلك لأن هي على طبيعة الحال جمعيات ما زالت يعني جنينية ما كتشتغلش بالشكل اللي مطلوب ولكن انتم كاعتقد بانهم مخصصين لها واحد التعامل. هو وي لو ميكرو جو بونس وي سي بون. هو دابا يعني لا لوا دو بروتيكسيون دو كونسيرفاتور فيها كيف قال كاين واحد الشابيتر على الكريدي. حنا ما كنعملوش الكريدي. انتم التجاره. سا نومبيش حنا قمنا بواحد يعني اتصالات باش جوستومون نشوفوا شنو هي لادابتاسيون اللي خاص في لا لوا دو ملائمه ما بين النص ديال القانون لان جميع نصوص القانون راه كلهم كيتبدلوا باش يتكونوا ملائمين للماليه التشاركيه. صا راه يعني جميع المكونات ديال هاد يعني الخصائص ديال في المجتمع اللي قايمين على شي سواء في البنك المغرب ولا في وزاره الماليه وزاره مديريه الضرائب جميع ليكو سيستيم سميتو ديال المغرب كله يعني كيتاقلم في المسائل الجوريديك تو سكي فيسكاليتي كل شيء كيتاقلم مع الماليه التشاركيه ومنهم لا لوا دو بروتيكسيون دو كونسوماتور. هي اللي بغيت نقول حاجه مهمه لانه في لا لوا دو بروتيكسيون دو كونسوماتور كنعرفها مزيان هذه القضيه ديال لوفر وديال لا ستادير لو دروا دو ديتراكسيون دو ريتراكسيون اللي كاين مهم اللي فيها مثلا سيمانه بالنسبه لا غنشرحوه شنو هو دروا دو ريتراكسيون. يعني انا جيت اتفقت معك ناخذ نشري منك لا دابا كنهضر دابا على لوا اللي كيف كاينه ديال القرض ديال الكريدي ماشي ديال المشروع ماشي ديال الشراء ديال الكريدي كيعطي الحق للزبون في ظرف 8 ايام ياك السي عزيز يسمين باش يمكن للزبون يتراجع واخا خدي عطيتيه ما بقاش باين له ما بغاش باغي الفينونس او الشروط ما عجبتوش يمكن له يعني عنده الحق في ظرف 8 ايام اسبوع باش يرجع يفسخ هذاك العقد ويقول انا ما عندي ما بغيتش. بالنسبه للماليه التشاركيه بما انه هذا او بيع وشراء دونك يفو غوفوار وبما انه فيه التملك يعني كاين واحد لو ديلي بور ليموبيلي راه هذا لو ديلي كيمكن حتى شهر
راه عنده مازال شهر كيخمم يدير له كومبرومي دو فونت، يعني هذاك الاتفاق بالوعد بالبيع. كاين وعد بالبيع، ولكن يعني الزبون راه كيمكن له في ديك الشهر يمكن له يتراجع، لانه البنكه حتى كتملك عاد كيمكن له تبيع. دونك لي ريسك اون فا دير لي ريسك دو ريتراكسيون سون المخاطر ان تكون فيه مشاكل ديال كذا ضمن القانون، ولكن سا نومبيش على انه لا بد خص القانون ديال حمايه المستهلك خصو يتراجع باش يدخل الخصائص ديال الماليه التشاركيه بما فيها يعني جميع يعني المنتوجات، لانه دابا حنا المنتوج اللي عندنا دابا هو المرابحه اللي موجود كسوا للسيارات ولا للسكن، ولكن غدا يخرجوا من منتوجات اخرى اللي خاص لا بد ناخذ بعين الاعتبار، ناخذ بعين الاعتبار الماليه التشاركيه باش يدخل في نظام واحد. ودو توت لي فاصون حنا في الماليه التشاركيه يعني لوبليغاسيون ليغال ديال الشفافيه وداك الشيء كله، هذاك الشيء عندنا هذاك الشيء يعني حاجه مفروغ منها. لا بد يعني الزبون كيخصو يطالع بالضبط على شحال البنكه يبحث معاه بالضبط، يعني ماشي يعني واخا يكون عندي واحد السهيلات ولا ان ريستور من عند مثلا من عند يعني ان كونسيسيونير عندي واحد السيلات كيخصني الزبون نقولها له، نقول له راني عندي ناقص 5%، ولكن الزبون هو اللي كيستافد منها. البنك كيخصو يكون عنده واحد الشفافيه مطلقه باش ماشراها هذه ديال باش ماشراها ريالمون انديبوندامون دي ريستون ولا اللي كان باش ماشراها وخلصها خصو يعلن عليها الزبون، يعلن عليها للزبون ويعرفها، وديك الساعات يتفاهم على البيع. ممتاز. الان بالنسبه لجمعيه مستوردي السيارات في المغرب بطبيعه الحال عندها هذا برنامج العمل ديالها، شق مهم منه كثير وهو كل ما يتعلق بالتقنين وبلا ريغلومونطاسيون الى اخره. فيه مجموعه من الملفات اللي كتعتبروا انتم اساسيه، بغينا نشوفوها معك الاستاذ. يعني بحال لا بريما لا كاس، كاين التزوير لا كونترفاسون، كاين السيارات المستعمله واللي هي واحد السوق كنشوفوا على انه في عدد من المدن المغربيه ولا تيتنظم اكثر ولا تيدار بواحد الشكل اللي هو اكثر مهنيه من السابق، لانه والمساله اللي ذكرتي عليها في الاول اللي هي ديال الملائمه ديال لومولوغاسيون ديال السيارات. فواش ممكن نشوفوا معاك وحده بوحده من هادو؟ نبداو مثلا بلا بريما لاكاس. يعني واش اليوم عندكم واحد الحصيله ان بيلون ديال هاد لا بريما لاكاس؟ qu'est-ce qu'elle a apporté? Est-ce que c'est une action qui a réussi ou pas? Est-ce que c'est des choses à poursuivre ou pas? إلا سمحتي قبل ما دابا بعد التدخل ديال الاخوان، هذا الشيء كيبين على التداخل اللي كاين بين الجمعيات، بين الجمعيه ديال المستوردين السيارات والجمعيه ديال لا بي اس اف اللي فيها جمعيه ديال التمويل. ملي كناخذ حنايا مثلا في لي فام وكناخذ الشركه اللي انا فيها، عندنا تقريبا 60% ديال المبيعات ديالنا كلهم كيدوزوا اكريدي بالكريدي بالتمويل. 60% ديال المبيعات ديالنا كنظن غادي تكون هذا المستوى ديال جميع الموزعين ديال السيارات. وملي كنت كنتكلم قبيله مع الاخوان، هما دابا عندهم حتى هما واقيلا شي 60% ديال رقم المعاملات ديالهم كيديروه مع السيارات الجديده ولا المستعمله؟ غالبا الجديده المستعمله شويه، هذاك قروض اخرى هذوك. اذا هنا كيبين لك التداخل. ودابا ملي كتمشي دابا مع التنظيم اللي ولا في هذا المجال ديال السيارات مع لي فام ومع لا بي اس اف، وهذا غادي نشوفوا كما قال الاخ، كما قال السي الشرقاوي، واحد العمل منتظم. دابا كل شركه ديال السيارات غتبقى تخدم بطريقه مميزه مع شركه ديال التمويل ومع هذا، غادي يكونوا بحال قلتي كنسميهم لي مارك بلونش، بحال مثلا كتسميها مثلا من فورد 6000 ولا يلا شفنا في هذا الصالون تسنات واحد الاتفاقيه ديال فوالا اوتونجما 6000 ولا هذا. دونك غادي يكونوا هذا الشيء غادي كيتنظم، وهذا هو العمل ديال الجمعيات. المعنى ديالها بانه الشركات ديال التوزيع ديال السيارات كتربط يعني باطار اتفاقيه مع مؤسسات ديال التمويل، كيوليو داخلين معاهم. فوالا كيكون عندها مثلا مؤسسه او جوج، مؤسسه ولا جوج هما اللي مهمين، هما اللي كتخدم معاهم بزاف. وهذا الشيء دابا علاش كنقول هذا الشيء؟ لانه دابا ملي كنشوفوا السوق ديال المغرب ديال السيارات
دابا السنه الفايته في 2017 سالينا السوق تقريبا اقل شويه من 170 الف سياره، 168 الف سياره، واحد 2% زايده على 2016. هاد 168 الف سياره الى قارنا لو بارك سيركولون السيارات اللي كيسيركلوا في المغرب تقريبا 3 مليون ونص ديال السيارات. 3 مليون ونص نعم. وهذا لو بارك هذا كيعطي واحد المعدل ديال 60 سياره ل1000 نسمه. هذا من الارقام المنخفضه في المنطقه في المنطقه ديالنا. ملي كتمشي للدول المتقدمه راه كتلقى 500 سياره ل1000، يعني سياره لجوج الناس. ملي كتمشي لبلدان بحال تمشي مثلا تركيا، تمشي لتونس ولا هذا كتلقى اكثر من 60، عندهم مثلا 80، عندهم 90. اذا راه المغرب مازال عنده فين يعني مازال الهامش ديال التقدم. وهذا الشيء كيبين بانه حتى العلاقات ديال الشركه ديال التمويل حتى هي غادي يكون عندها الهامش ديال التطوير ديال هذا تماما. دونك هذا باش نبين على الاهميه ديال السوق. مثلا نرجع للمساله ديال لا بريما لاكاس. لا بريما لاكاس حنا في لو سيكتور ديال في لي فام لحد الان تعلقات اونيكمون بلي تاكسي. التاكسيات هادشي التاكسيات عروض خاصه الى اخره. التاكسيات الصغيره والتاكسيات الكبيره، وخصوصا التاكسيات الكبيره كانت واحد لا بريم اللي مزيانه مشجعه جدا، وشفنا بانه فات بزاف. لان تقريبا دابا العدد ديال التاكسيات في المغرب وقع تجديد ديال الحظيره. فوالا شي 45,000 تاكسي اللي كتسيركولي من دوك القدام، دوك البيضين، دوك المرسيدسات قدام، وهذوك تقريبا النص ديالهم تجدد دابا بهاد لا بريما لاكاس. هذه 3 سنين كل عام تقريبا كيتطرح. هذه عمليه جيده تعتقد؟ عمليه جيده جدا بيان سور، جيده. والمجهود شكون اللي كياخذوا على عاتقه؟ واش الدوله ولا الدوله كتاخذ المجهود من جوج الناحيات. كتسمح في التيفيا وكتعطي اون بريم ديال 80,000 درهم باش تهرس ديك الطوموبيل القديمه للسياره تماما. اذا المستوردين كيديروا حتى هما شي مجهود يعني في الثمن. كيديروا تمام بيان سور، لان حنا المستوردين عندنا المنافسه. اهم حاجه اللي حنا كتحكم علينا في الثمن هي المنافسه. ما يمكنش تكون في واحد السوق اللي فيها المنافسه مجهده كثيره وتكون كتزيد في الثمنات، ولا ما يمكنش ما تبيعش. زعما حنا محكوم علينا بانه غادي ديما الاسعار غادي يكونوا مناسبه، وداك الشيء بيان سور خص لابد ما تكون واحد شويه ديال لامارج باش نربحوا شويه، ولكن المنافسه حنا كتدي ديما لانه الثمنات كيكونوا في مواتين للسوق. والاشكاليه اللي كتبقى مطروحه بطبيعه الحال هي لا كونتر فاسون ديال لا بيس دو ريشونج اساسا. دابا من الطوموبيلات راه باينين تماما. هذا اشكال كبير والناس ما محميينش فيه، لا من ناحيه الثمن ولا من ناحيه كيفاش نتوما كتجندوا. بارمي لي شونتي ديال اللي كتخدم عليهم لي فام حتى هما كاين لا بيس دو ريشونج، وكاين كما قلتي توطالور قلتي السيارات المستعمله. السيارات المستعمله في الاول ديال التسعينات السوق ديال المغرب كيفاش كانت فيه 20,000 سياره كتباع جديده و90,000 سياره كتجي قديمه مستورده فعلا. والمجهودات ديال لاسوسياسيون ديال السلطات والتنظيم ولا ريغلومونطاسيون لي دروا الدوان وداك الشيء كله ادى الى انه اليوم السنه الفايته تقريبا 168 الف سياره جديده تباعت، والسيارات اللي مستورده مستعمله نزلت تقريبا شي قل من 20,000، شي 17,000 سياره اللي دخلت. مازال احنا ما كرهناش بانه هذا العدد ديال السيارات حتى هو يدخل عند الجديد، يكون عند الجديد حتى هو. وبالنسبه لبعض الحملات اللي كدير اوسي لي فام مع السلطات ولا مع المؤسسات ديال الدوله في مجال ديال لا بيس دو ريشونج، لان لا بيس دو ريشونج ولا قطع الغيار عندها علاقه وطيده مع السلامه، لانه السلامه الطرقيه السلامه الطرقيه، لانه الانسان اللي كيمشي وكيدير شي بياسه شي بلاكيت دو فران اللي ما صالحاش راه السلامه الطرقيه ديالو ديك السلامه ديالو والسلامه ديال الاخرين. اذا لي فام وكيفاش تحاربها؟ كيفاش يعني عمليا؟ دابا كاين واحد لو بروجي مع وزاره الصناعه مع لومبيك اللي هو تابع لوزاره هو المركز ديال الملكيه فوالا. دابا دايرين واحد كيسميوه سلامتنا، واحد المنظمه ديال سلامتنا راه كان وزير الصناعه انونساها
في تقريبا شي واحد 3 شهور ولا 4 شهور هذه. ودابا غادي يكون تتبع ديال جميع استيرادات ديال البياس دو روشونج. حنا المستوردين ديال السيارات حنا كنجيبوا لي بياس دوريجين. حنا ما ديالكم اللي عندكم في المحلات ديال خدمه ما بعد البيع اللي كيكونوا راكبين في السياره. ماتنون في السوق دوك اللي كيجيبوا استيرادات ديال لي بياس دو روشونج ماشي دوريجين، هذوك غادي يكون واحد التتبع وطيد باش يشوفوا كل بياس امتى دخلات وفين ركبات وهذا. وهذا الشيء غادي كنظنوا غادي يؤدي لحد كثير من هذا الشيء ديال لا بياس دو روشونج كونترفاسون. هذا ما نتمناه بطبيعه الحال. من ضمن يعني الاعمده ديال البرنامج ديالكم بطبيعه الحال في التوزيع ديال السيارات كتهضروا على برودوي اي سيرفيس فينونسيي. واش هذا فيه تنسيق؟ وغادي نعطي ديك الساعه من بعد الكلمه للسي الشرقاوي باش نهضروا حتى على الاشكاليات اللي هي مطروحه. شنو كتعنيوا بهذه المساله هذه ديال لي برودوي سيرفيس فينونسي؟ هادشي اللي كان اللي قلت تو الوغ، قلت دابا كالتدخل ديال لي زاسوسياسيون. حنا تقريبا دابا 60% ديال المبيعات ديالنا كيدوزوا بالفينونسمون، وملي غادي يبداو هاد البنوك الجديده تقدر راه بداو دابا لان حاضرين دابا هما غيبداو. تقدر تطلع تقدر تولي ماشي 60%، لانه دابا ملي كتمشي لاوروبا راه 90% ديال المبيعات كلها بالتمويل. 90% لان الانسان ما بقاش كيمشي قليل اللي كيمشي يحط فلوسه كاملين في السياره معقوله. دونك تتنسقوا معاهم، كنسقوا مع الشركات ديال التمويل. ومثلا كنطرحوا في السوق حلول ديال التمويل جديده بحال دابا الكراء داك بحال لا ايلوا ولا واحد مثلا واحد التجديد، واحد البرودوي تجديد سميتو تجديد كنديروه في السوق باش هو موجود دابا في اوروبا. داك لا ال دي بارتيكولي شركه سميتو كتكري السياره بحال كتكري السياره الان بارتيكولي. وهذه دابا هذا تقليد ربما السي الشرقاوي يمكن يتكلم عليه. هذا تقليد اللي مازال في الثقافه المغربيه مازال ما دخلناش تماما. دابا خصو دابا حنا في المستوردين كنخدموا عليه، حتى الشركه ديال التموين حتى هما خصهم يتعاونوا باش نرجعوا هذا البرودوي هذا نطلقوه في السوق. سي الشرقاوي، بالنسبه لهذا التعامل والتفاعل مع الشركات ديال استيراد السيارات، هاد القروض الجديده اللي حنا كنتكلموا عليها ربما هي مازالت في البدايه، خصوصا هذا الشيء ديال ان كنكري فاطمه نشري الطوموبيل طول حياتي نبقى بها، ربما عندها الامكان يمكن لك تشرحها لنا. Alors, بالفرنسيه الا بغيتي. بالفرنسيه il y a deux produits principaux, la LLD et la LOA. En Europe, effectivement, les produits de LLD sont destinés plus à des professionnels, puisque c'est de la location pure. La LOA, c'est la location avec option d'achat. C'est une location, mais le véhicule est à votre nom. Et vous avez la possibilité à la fin du contrat, soit de lever l'option et donc d'acheter le véhicule définitivement, il devient définitivement votre propriété, ou alors de rendre le véhicule et de repartir sur un nouveau véhicule. Et le principe, c'est justement de changer le mode de consommation du véhicule, du moyen de transport. Et aujourd'hui, on est sur une approche où on veut devenir propriétaire et avoir la pleine propriété du bien qu'on achète ou qu'on loue. C'est de transformer ce mode de consommation en usage, en disant je ne vais pas, j'ai un budget, une charge mensuelle pour mon transport, et je vais mettre cette charge qui est de 2000 ou de 3000 dirhams ou de 1500 dirhams pour acheter une voiture, et j'aurai une voiture neuve en permanence. Et les cycles de renouvellement sont beaucoup plus courts. Ça peut être 2 ans. Au bout de 2 ans ou 3 ans, vous repartez avec une nouvelle voiture. Donc, c'est ces modes de financement qui sont... Ils ne sont pas très courants actuellement. Alors, au Maroc, non. Chez nous, au Maroc. En Europe, c'est beaucoup plus courant. Mais ici, chez nous, qu'est-ce qui bloque? Qu'est-ce qui bloque? C'est plus la mentalité, donc le fait d'être propriétaire définitif. نشوفوا مع السي البغدادي واش انتم عندكم يعني واش vous avez justement cette option chez vous? Non, le produit الإجارة
غادي يخرج غادي يخرج. غيخرج حتى هو. راه المجلس العلمي مع بنك المغرب راهم يعني خدامين في العقود، حنا حيت عملنا ورشات معاهم باش يخرجوا هاد العقود. هما متوازيين مع هذا النوع ديال هو قريب لهذا النوع ديال يعني انني طوموبيل الإيجار. يمكن لي نسوقها عامين ولا كذا، انا عندي العقده مع الشركه ديال التمويل دازت عامين، نرجع عندهم نقول لهم الله يخليكم خذوا هذيك عطوني عاود الطوموبيل. تماما. هذاك سميتها الايجارات التشغيليه. كاين ايجارات تشغيليه اللي هي لا ال ال دي، وكاين الايجار المنتهيه بالتمليك هي اللي هي لا ال او. وهذه العقود راهم يعني في طور وفيها تماثل في حقها في هذه المنتجات. ايجارات تشغيليه يعني كيف قال لك تاخذ سورتو ان سيرفيس، يعني السياره باش تخدم بها وترجع عاوتاني. وهذيك كيف قلت لك سي فوا ان كوندويت شونجمون، خاص لا بالذات تغير العقليات، خصنا نواكبوها. لا هو غادي نوصلها ان شاء الله. لان انا يعني حنايا عندنا يعني عندي موظفين خدامين بنك الصفا اللي خداو ال ال دي، يعني في صالاري في بنك الصفا وخدا ال ال دي، يعني كراس السياره من عند ال ال دي. دونك يعني كاين هذا المنتوج بدا يدخل لعند لو بارتيكولير. هذا المنتوج دابا كاين عند surtout les sociétés هما اللي كياخذوا لا Mais comment va s'organiser ce marché d'abord انا نتخيلوها شويه. Je prends une voiture, je roule avec pendant 2 ans, je la restitue à l'organisme de financement et je lui demande d'acheter une autre voiture et continuer le loyer. Alors qu'est-ce que vous gagnez? Alors, qui gagne en tant que consommateur? Le financeur, celui qui finance, qu'est-ce qu'il gagne? Bah là, quand il loue le véhicule, il loue avec un intérêt, bien sûr. Il fait un calcul financier. يعني كي عارف على انه ناس يجعلهم بعد عامين، لانه سي كونترا عامين ولا 3 سنين. عارف لو برودوي دو روفونت بشحال كاين. Donc c'est lui qui va revendre lui-même. Bah bien sûr, la automobile ديالو. Alors là, on va rejoindre un sujet que vous avez abordé tout à l'heure, c'est le marché de l'occasion. C'est ça. Qui doit se structurer. Et se structurer à tous les niveaux, se structurer par les financements qu'on va apporter pour accompagner ce marché, mais aussi au niveau de tous les importateurs. C'est pas le cas. Il y a un marché, mais c'est plus un marché de fait. C'est un marché de fait non organisé. Certaines structures ont commencé à organiser la vente d'occasion, mais c'est un marché qui est très important et c'est un potentiel énorme, aussi bien pour les importateurs que pour les sociétés de financement. On parle de 400 000 véhicules d'occasion qui se vendent chaque année, donc on est déjà au double de ce qu'on fait aujourd'hui, ouais. Avec donc un marché qui va se créer. Et le renouvellement du parc, la volonté de développer avec des véhicules qui vont être plus récents, puisque si on part sur des usages dont je parlais tout à l'heure de 2 ans ou 3 ans, on va avoir des véhicules moins anciens, même au bout de 4 ans, vous avez des véhicules qui peuvent représenter une valeur sur le marché pour les financements et puis aussi pour les marges que pourraient dégager les importateurs. Donc il y a un sujet sur lequel l'EVAM est en train de se pencher. Les sociétés de financement sont prêtes parce que c'est dans les tiroirs. Il faut structurer le marché pour pouvoir le fluidifier, le sécuriser, encore une fois, avec les processus de dématérialisation aussi, sur les immatriculations, etc. Il y a beaucoup de choses qui peuvent être apportées sur ce secteur. Mais quelles sont les conditions, Nasseri, pour justement que ça réussisse? Parce qu'on voit que des gens s'improvisent vendeurs d'occasion. On le voit, moi je le vois dans les villes de Rabat, de Casablanca, il y a de grands magasins, il y a même de belles marques, il y a des voitures qui justement sont encore en capacité de rouler. Alors qu'est-ce que vous allez faire pour structurer tout ça? Est-ce que ces gens doivent appartenir, disons, ils doivent adhérer à votre association et avoir justement une structure où ils peuvent être suivis, orientés, conseillés pour pouvoir travailler avec les organismes de financement? Comment vous allez faire? Alors, il faut distinguer 2 parties. Il y a des gens qui travaillent sur l'occasion en local, c'est-à-dire ils achètent des voitures localement et ils revendent. Ils revendent, oui. Et les importateurs? Aucun les importateurs. Là, on ne parle pas des importateurs parce que c'est un sujet à part. D'abord, aujourd'hui, les importateurs, ce qu'on appelle le marché gris, c'est-à-dire qu'ils partent en Europe, qui jouent ce qu'on appelle les 0 km, des véhicules qui n'ont pas beaucoup roulé, qu'ils achètent. Il y a des cas comme ça où on trouve surtout les marques de luxe.
C'est ça. On ne C'est trouve ce que- pas les marques. c'est ça, non, voilà, On hein. trouve surtout. Alors, ADEC, c'est un sujet qui a pas. Effectivement, les VAM travaillent sur ce sujet pour essayer de le réglementer. Mais on a le sujet qui nous intéresse, le légal Sichrqawi, il y a 400 000 transactions Ce d'occasion. potentiel Voilà. qui هذا, dort. il échappe aujourd'hui aux importateurs pour deux raisons. La première raison est une raison réglementaire. دابا اليوم ملي كتبغي كيجي عندك كليان وتبغي تستورد أو تشري من عنده السياره دير لا ريبريز مع الكليان دير مع لا ريبريز لارغوس. اولا كاين الثمن لارغوس وهذا وثانيا حتى في لا ترانزاكسيون كتاخذ الوقت. دابا ملي كنشري من عندك انا السياره ما نقدر نبيعها تتولي في الملكيه ديالي وفي كتولي في الملكيه ديالي تدخل الكارت غريز وملي تدخل الكارت غريز كتخرج حتى لشهرين ولا شهر ولا شهرين وتقدر تعطل. دونك هذه خصها تحل هذا المشكل. هذا راه لي فام خدام على لا ديماتيريال. La مع dématérialisation. الديماتيرياليزاسيون في لوكازيون خدامين مع المينيستير ديال الترونسبورت هو كاين لا فولونتي غادي نلقاو الحلول باش السياره ملي ناخذ انا السياره نقدر نبيعها اوتوماتيكيا. نقدر نبيعها هذيك الساعه باش لان ما- الطوموبيل لوكازيون لو ستوك بوز توجور بروبليم. لوكازيون الا بقات عندي انا شهرين راه لا فالور ديالها طاحت. فعلا. دونك كاين البروبليم ريغلومونتير خصو يتحل دونك خدامين عليه باش نحلوه. لو دوزيام بروبليم هو اللي تكلمنا عليه هو هذا لو ديفلوبمون ديال هاد لا ال ال دي اللي كنقولوا لانه دابا اليوم ملي غادي الناس يبداو يخدموا بال ال دي كما كيخدموا بها في اوروبا وهادشي. انت كما قلتي كتسالي من السياره كدوز 3 سنين كتجي كتعطيها هنا وكتاخذ سياره اخرى. ملي كتبغي تبيع لوكازيون كتجي عندي كتجي عند اللي باع لك السياره اوتوماتيكمون لان هاد لا ال دي شنو هي دابا باش نشيماتيزيوها. دابا الكليون اليوم اش كيدير كيمشي كيقلب على لافونس الا بغى يشري طوموبيله مثلا ب 20 مليون كيخص واحد 10 مليون 50% كيجيب داك لافونس وكيمشي كيدفعها وكيدير الطريطات ومن بعد 4 سنين كتولي السياره ديالو وكيشد ديك السياره هو ما غاديش السياره حنا شفنا اغلبيه ديال لي كليون كيبدلوا السياره على 4 سنين. من بعد 4 سنين اش غيدير غياخذ ديك السياره غادي يبيعها كيدخلها السوق باش يبيعها باش ياخذ داك الفلوس ديالها ويعاود يديرهم في لافونس في طوموبيله اخرى هو غادي لانه هو الانسان ديما خصو طوموبيله جديده اللي خدام. كلنا ذلك المستهلك. هذا الشيء حنا هاد ال ال دي كنقولوا حنايا الموزعين ديال السيارات هما اللي خصهم يديروا هذا العمل هذا. كتجي عندي كنعطيك انايا مثلا كتعطيني افونس قليله ودير الطريطات والنص ديال السياره نخلي لك انا حتى للاخر. ملي تجي من بعد 3 سنين ولا 4 سنين نجي ونقول لك انا داك الاخر انا نخلصوا عليك. دونك كناخذ من عندك السياره وكنخلصوا وكنعاود نسبق لك داكشي اللي شاط في الطوموبيل الجديده وتعاود انت غادي يلاه وغادي اذا ملي غادي هاد الديناميكيه غتولي في السوق رابح لوكازيون غتولي عندنا عندها قيمه عند الموزعين. غتولي عند سوق الموزعين ديال لوكازيون. غتخلق سوق لوكازيون سوق حقيقي سوق منظم عنده كذا. لان اليوم اي واحد زعما الكليون دابا كيتكون عنده الطوموبيله ديال لوكازيون كيجي عندنا حنا كنعطيوه مثلا قيمه هو غادي ملي كياخذ ديك القيمه ديالنا كيمشي تقريبا يقدر يلقى في السوق واحد 2000 درهم ولا زايده يقدر يلقاها ويبيعها ماشي كل شيء لحد دابا حنا كنديروا بعض لي ترانزاكسيون قليل داك الشيء ولكن كنديروهم لي كليون اللي كيبغيو يديروا داك الشيء بروفيسيونيلمون براحه البال. لانه واش كنقول ليه انا ديك السياره اللي عندك كتبقى عندك حتى كتبغي تجي تاخذ جديده كترولي بها كتجي كتحط سياره ça c'est l'idéal. C'est le service. C'est le service هذا يكوت un peu d'argent. Donc هاد لوكازيون هادو هما الجوج ديال لي فران اللي كاينين بور ديفلوبمون ديال لوكازيون عند الموزعين. انا عندي واحد السؤال لا سمحتي لي انه كيطرحوا عموم المواطنين هو خدمه ما بعد البيع. حنا عندنا دابا هذه حتى في السياسه ما كايناش كنديروا السياسات الكبيره خدمه ما بعد البيع تتكون ضعيفه جدا. خدمه ما بعد البيع الا من رحم ربك مازال واحد الكلام كلشي تيقولوا اننا كنمشي لو سيرفيس ابري فونت يا ان بروبليم دو المهم يا بوكو دو بروبليم في لي غاراج ديزون في لي سيرفيس ابري فونت ديال لي غروند مارك. on vous fait pas paraît-il la vidange في الوقت ديالها ما كاينش كذا الى اخره sauf que quand vous avez un papier qui certifie que vous avez une garantie sur la pièce qui a été changée ou la هذا. Est-ce que ce problème est encore qui perdure
ou là, vous avez fait en sorte, en tant qu'association, à ce que ça se régule? Parce qu'il y a eu des cas. Je ne peux pas généraliser, je ne peux pas dire c'est 80% de cas, mais c'est quelque chose qui circule dans l'imaginaire collectif des Marocains. Mais إلا مشيتي لا ميزون راه غيجمعوا معاك غيضربوك تتنقز. لا انا كنظن بانه سي ان بريجوجي الناس اللي كيشريو السياره شراو سياره جديده واستعملوها وداروا لها الصيانه ديالها في المحلات المعترف بها كيعرفوا بانه هادشي ما كاينش فيدونج. حنا دابا مثلا انا كنظن جميع المستوردين عندهم كيسميوه لي منيو برايس الكتالوج ديال السيرفيس ابري فونت. كتدخل الورشه مكتوب فيدونج ديال 10000 كيلومتر كيدير 600 درهم بالنسبه لهذا الموديل. هذه اثمنه موحده كتكون ثمن موحد فيدونج كدير هذه. مثلا الا زدتي شي حاجه غتزيد، ولكن الا جيتي باش دير الفيدونج هذاك هو الثمن. انا كنظن هذا الشيء سي دي بريجوجي، داك الشيء كيتبدل وهذا الشيء لاسوسياسيون كتخدم عليه. ولكن هذا الحاجه الاهم حاجه اللي كتخدم على هذا الشيء هي المنافسه، لانه الانسان الا ما كانش ساتيسفي عند هاد لا مارك غادي يمشي لهاد لا مارك، وهذا غادي ديك الساعه غادي يقوم بالعمل ديالو. هو اكثر عمل ديال اي ان اوبيراتور اكثر منه عمل ديال الجمعيه. داكور. لما الجمعيه كتعمل هي باش الكليان يبقى يمشي لعند لي تماما اكزاكتومون. يعني حتى المهنه باغي ندافعوا عليها بالصوره ديالها بالاخلاق ديالها بهذا. فهادو من ضمن الخدمات اللي المفروض تكون مقدمه للناس وما يكونش فيها الشبهه نهائيا. يعني انا ملي كنتوجه لواحد الماركه معينه راه خصني ندير فيها الثقه عمياء، نعرف بان الطوموبيل دخلت سوا الثمن اللي سوا، وملي نخرج باش ما يبقاش يعني المشعوذين كيشتغلوا في هذا هو اللي مطلوب. تماما. ربما السي الشرقاوي عنده شي تعليق على. Moi je vais exactement dans le même sens. Le service après-vente va faire partie du service et de l'offre commerciale de la vente du véhicule. Et la différenciation va se faire aussi là-dessus. Ça va être des critères qui vont devenir de plus en plus importants pour les importateurs, mais aussi même pour les sociétés de financement. On parle aussi de services après-vente dans les sociétés de financement. Oui, absolument. J'ajouterai aussi, qu'on parlait tout à l'heure de la LLD, etc. Le client qui veut faire aboutir son financement avec le système de renouvellement dont on parlait aura encore plus de chances en passant par le système de service après-vente de la maison qui lui a vendu la voiture. C'est-à-dire qu'une voiture avec toutes ces contrôles techniques, visites et autres vidanges qui sont faites à la maison a beaucoup plus de valeur, aura beaucoup plus de valeur puisque connue par l'importateur. L'historique en principe doit figurer sur le cahier d'entretien. C'est la tendance et tout le monde est s'est inscrit dans cette amélioration du service. Je pense qu'il n'y a aucune grande marque qui se respecte aujourd'hui qui peut faire abstraction d'un service de après-vente à la hauteur. Très bien. Alors, pour rester avec vous, le crédit n'est pas un long fleuve tranquille. Il y a des soubresauts, il y a des accidents de parcours. Alors, les incidents de paiement, est-ce qu'il y en a? Et quelle est leur importance peut-être pour les nouveaux crédits? Probablement, tout مازال ما عندكم. واخا السي الشرقاوي نبداو به لأنه هو اللي غيكون الجزء الكبير عنده. C'est clair. Dans le crédit, les impayés font partie de notre métier. On ne peut pas. Ça représente combien? Comme ça, à la louche. À la louche, c'est les statistiques dont on parle, c'est la sinistralité du secteur. Ça représente à peu près 15% des crédits qui posent problème. Donc, on est inscrit dans une logique où nous devons. C'est un paramètre financier. C'est un paramètre financier qui nécessite de toute manière d'être géré en tant que tel. Donc on a des services qui suivent ces indicateurs. Le recouvrement de manière plus générale, parce qu'on essaie de parler plus d'une approche amiable que contentieuse de la résolution des difficultés de remboursement. Et chaque société effectivement a une approche peut-être différente, mais on converge à peu près tous sur la même approche pour préserver. La fourchette du 15%. C'est des statistiques sectorielles, donc c'est Banque al Maghreb qui les publie, etc. Donc il
Il n'y a pas de sujet 15%, c'est ce qui pose problème. Maintenant, ça ne veut pas dire que c'est des gens qui ne payent pas. C'est des créances en souffrance pour moult raisons. Exactement, exactement. وبالنسبة للأبناك التشاركية ابناء التشاركيه كيف قلتي يلاه بدات ولكن التجربه ديال دار الصفاء اللي من 2010 هي باش بغيت نتكلم على هذا الموضوع هو على انه يعني المنتوجات التشاركيه راها اللي ادريسي تو لي ماروكان كل واحد يعني ماشي لا يتوجه لها وفي التمويلات التشاركيه من بين يعني لا ديفيرونسياسيون هذا علاش كنقول انا دائما القرض ولا الكريدي راه ماشي هو المرابحه علاش هو منين حنايا في التمويلات التشاركيه كنديروا لاكسيون داشا اي دو فونت يعني البنكه ما عندهاش الحق تاخذ حتى شي انتيغي دو روتار ولا فري دو ريكوفرومون ولا حتى شي حاجه ما كاينش بعت وشريت مع الزبون اذا البنك التشاركي ما عندوش حق نهائيا ياخذ حتى ريال هذه مزيانه اذا ولكن في حاله لا هو البنك ما كياخذ حتى ريال غير هو الزبون ملي كيتقدم للبنك التشاركي وكياخذ التمويل ديالو الا وقع له شي مشكل بروفي يعني مشكل على انه اسباب موضوعيه اسباب جاب على انه خرج من الخدمه الى ايتي بيان زعما يعني جاب الوثائق البنك التشاركي يستدوى يعني il est obligé de trouver une solution معاه يصبر عليه 3 شهور 6 شهور على حساب على شوف حاله بلا ما كياخذ حتى ريال زايد هذه لا ديفيرونسياسيون برينسيبال دو بوين دو في ايكونوميك كياخذ حتى شي ريال زايد كياخذوش ممنوع وإلا سبحان الله كان سكون نابيل مؤثر يعني السيد بديها في لاله ومالي كوموندي والسيد يعني خدا السياره ولا خدا دار ولا ما كيخلصش هو عنده باش يخلص ديك الساعات طرق الادعان كتكون تماما البنك التشاركي كيمشي يعني الوسائل القانونيه القانونيه الاموال بدون اي درهم هذا راه تحدي بالنسبه للمؤسسات التقليديه يعني الزبون غيخلص لي شارج ولكن يخلصهم للمحامي يخلصهم للمحكمه يخلصهم لاي واحد البنكه ما كتدخل في البي ان بي ديالها اوكان سنتيم سوبليمونتير وهنايا كاين الاختلاف باش الناس اللي كيقول لك راه فحال راه هذاك كريدي وهذا الشيء اللي سمعنا ما يروج فحال ولكن فحال يمكن الانسان في لا فيناليتي وفي الوقت باش كيسيني العقد ولكن من بعد 5 سنين ديال بالنسبه للسياره 5 سنين مثلا الكريدي ولا التمويل بالنسبه للدار 20 عام وديك 20 عام الانسان كيعرف راسو شنو يوقع له لا صلاه على النبي ضمن والله ولكن سي شرقاوي هذه القضيه ديال en fait on ne peut pas c'est-à-dire on n'est pas philanthrope quelqu'un qui les clauses d'ailleurs sont définies dans le contrat que vous établissez avec votre client donc il y a quand les intérêts de retard il les paye etc il les prend en charge. Là aussi, on parlait de protection du consommateur. Il y a aussi une réglementation, une loi très stricte par rapport à la définition des intérêts de retard et leur manière de calculer leur plafonnement. Donc ça, c'est le sujet sur le crédit ou le leasing pour les sociétés de financement. Il y a juste une nuance. Notre mode de fonctionnement n'est pas le même. Sur le crédit, on a des intérêts de retard qui sont connus. Alors les intérêts sont connus le premier jour, les intérêts de retard sont définis par la loi, donc le client peut aussi vérifier que tout est dans les règles. Au niveau de la finance participative, ce qu'on appelle le risque est une composante aussi qui existe, mais elle est intégrée dans la marge. La marge initiale. Donc, c'est une question de mutualisation du risque. C'est une forme de mutualisation du risque quand le crédit est contracté. Donc la différence, elle est dans la méthode, mais la finalité est la même et les principes de la gestion. banque ne doit pas perdre d'argent en principe. Même si elle est partie. Ce sont des calculs. حنا عندنا les études ديالنا وكنعرفوا شنو هو le risque, كنعرفوا شنو le profil du client, وكنعملوا une tarification par rapport à ça et puis donc c'est comme très bien. Donc, voilà. Juste pour ajouter. Et pour le client final, il sait que c'est-à-dire il n'y a pas de plus par rapport à yani la banque ne perçoit rien de plus par rapport à un incident de paiement. Très bien. Alors, je vais revenir l'EIVAM.
الجمعيه المغربيه لمستوردي السيارات بالمغرب عند استاذ نصيري. Quand vous parlez d'abord كجمعيه, c'est-à-dire votre rôle, c'est de structurer, d'organiser, de jeter les ponts avec les autres professionnels du secteur. Vous parlez aussi de ce qu'on peut appeler, il y a de la formation. Vous parlez de la formation de qui? Vous formez qui? C'est l'un des piliers de votre action. Alors, la formation, c'est parmi les actions sur lesquelles les VAM travaillent, et les VAM a créé une sorte d'académie de formation où elle collecte, par exemple, il y a eu des actions au niveau des commerciaux. On estime, on dit, dans les réunions de l'EVAM, entre les bureaux, on dit le profil commercial, c'est un profil qui est automobile typique, on n'arrive pas à trouver vraiment sur le marché. D'accord. Donc les VAM décident avec des institutions sur la place de sponsoriser en fait des formations, professionnelles. On se met d'accord entre les membres. Moi j'ai besoin de 5, moi j'ai besoin de 10. Donc vous mutualisez. On mutualise, voilà. Et on fait une sorte de recrutement global de une trentaine. Il y a eu deux opérations comme ça, et on fait de la formation spécifique sur les métiers la carte. Spécifique sur les métiers de l'automobile, et ce sont des gens qui sont récupérés par les membres qui ont demandé. Donc ça, c'est parmi les choses sur lesquelles on travaille. On travaille beaucoup aussi avec l'office de formation professionnelle sur la partie technique, c'est-à-dire les techniciens qui sortent de ces offices, ces centres de formation. On les récupère pendant tout le cursus de stage. Très bien. Donc chez nous, voilà. Très bien. Chez nous, et puis après on les recrute. Donc on a une grande participation dans la partie formation. Maintenant, ça c'est le truc, enfin disons c'est l'approche globale. Il y a une approche à laquelle on est tous sensibles, c'est l'approche genre. Qu'est-ce que vous faites justement pour promouvoir le genre dans des métiers qui sont généralement des métiers conçus pour les hommes, que ce soit dans la mécanique, probablement dans le commercial, c'est les femmes qui sont les plus performantes, probablement. Effectivement. Est-ce que vous avez une attention particulière à ça? Oui. Alors malheureusement, comme vous dites, sur la partie technicien, on ne trouve pas suffisamment de... L'offre n'est pas là, c'est-à-dire c'est généralement des garçons. On a eu quelques techniciennes filles, mais sur les autres métiers, la partie administration, la partie commerciale, là on est sur vraiment... bien servi. Voilà, on est bien servi. Et les profils femmes sont aussi performants, sinon parfois mieux. Que les hommes. Mais j'imagine que c'est au niveau des sociétés de financement. Alors, il reste un aspect important avant qu'on revienne au financement. C'est la RSE, la responsabilité sociétale de l'entreprise. Que vous entendez par ça? Comment vous faites pour diffuser les valeurs de la RSE au sein de vos membres? Alors, au niveau de la RSE, je peux la synthétiser sur deux piliers principaux. Le premier, c'est la sécurité routière. Donc les VAM a une responsabilité au niveau de la sécurité routière. Les membres de l'EVAM sont les pourvoyeurs principaux de le CNPAC, c'est-à-dire chaque membre de l'EVAM paye à la fin de l'année une contribution au CNPAC, Comité national de prévention contre les accidents routiers. Donc ça c'est la partie financière. Mais les VAM travaillent aussi sur des actions pour la sensibilisation au niveau de la sécurité routière. Donc il y a un plan d'action qui est établi, qui est suivi, et sur lequel il y a un grand chantier qui est en développement aujourd'hui sur la partie sécurité routière. Le deuxième pilier, c'est la partie environnement. Et donc les VAM travaillent aussi avec les instances gouvernementales sur la promotion des voitures vertes. Très bien. En termes de taxation, des choses comme ça. Donc aujourd'hui, il y a eu des réalisations pour que... Et les chantiers restent encore... Voilà, il y a eu des réalisations sur la taxation des voitures dites propres. Et il y a des actions qui sont toujours en cours
pour y arriver. Je vais maintenant m'adresser, on a encore quelques minutes avant de clore cette table ronde, vers Youssef Bradej. Je rappelle que vous êtes président du directoire de Banque Safa. Pour vous, eu égard disons, aux freins, aux problèmes, mais surtout que vous êtes sur un segment du financement qui est nouveau, comment vous percevez l'avenir de cette activité par rapport au marché marocain? Et quelle serait, selon vous, dans les prochaines années, la vitesse avec laquelle ce genre de crédit puisse se développer? Oui. Merci pour la question. Il faut dire qu'on revient de loin. Parce que la finance participative, elle était d'abord une finance alternative. En 2007, il y avait une circulaire de la Banque centrale qui autorisait des produits alternatifs. Cette circulaire n'a pas été accompagnée par les accommodations et les changements au niveau de l'administration fiscale, au niveau de l'enregistrement, au niveau de la conservation foncière, au niveau de toutes les administrations. Et donc, c'était un frein très important. Et la banque que je dirige aujourd'hui, elle était au niveau de la SAFA depuis 2010. Et depuis que 2010, on était en train de lever ces freins. Et aujourd'hui, alhamdoulilah, il y a beaucoup de freins qui sont levés. Parce qu'au début, dans le produit Mourabaha, par exemple, pour l'immobilier, on payait 2 fois l'enregistrement et 2 fois la conservation. Parce que ce sont deux transactions d'achat et de vente. Et donc, c'était un frein très important. Et du coup, le financement par ce genre de produits était presque impossible. Donc, on a milité, on a été voir donc, les administrations et le pouvoir public qui sont concernés. Et donc, nous avons levé les freins. Il y avait aussi la présence du Conseil supérieur des oulémas. Des oulémas. Il y a la constitution qui a pris du temps, etc. Maintenant, la constitution de ce conseil, on va dire de l'entité chargée de Bachiftiou dans la finance participative, elle est là. Donc c'était un frein avant, aujourd'hui il est là, il est opérationnel et les choses avancent beaucoup plus vite par rapport au passé. Et donc de la Ijara, il y aura d'autres produits, notamment le Musharaka et l'Istisna et le Mudaraba. Ce sont des produits plutôt d'association entre la banque et les clients. Et puis les soukouk aussi qui vont sortir. Donc, dans les 2 ans, je pense que dans les 2 ans maximum, parce que les soukouk, c'est certainement avant la fin de l'année. C'était attendu d'ailleurs. C'était attendu, mais ça va venir, je pense, dans les 2 mois, peut-être, j'ai vu tout à l'heure dans un journal. Moyen de mobilisation de l'épargne important. Exactement, tout à fait. Et donc, l'écosystème sera complété et les choses seront très fluides et les freins seront levés, que ce soit des freins au niveau de l'administration fiscale ou bien au niveau du pouvoir juridique ou bien de tous les intervenants dans le secteur seront levés dans les 2 ans. Et c'est très bien d'aller dans la progressivité. On a fait la Mouabaha immobilier, on a attendu 6 mois. Maintenant, Mouabaha pour l'automobile et l'équipement. On va encore lancer dans 2 mois, peut-être 3 mois, l'Ijara. Ça nous permet, nous aussi, de se préparer et de lancer progressivement ces produits-là. Et je voulais aussi préciser important, nous sommes une banque. Nous avons aussi tous les produits bancaires. Nous avons une carte bancaire, nous avons un chéquier, nous avons un compte universel, nous avons les transferts d'argent, il y a tout. Il y a tout ce qu'il faut. Nous sommes une banque à part entière. Ça, c'est une précision parce que dans l'imaginaire des gens, les banques participatives, ils sont venus pour seulement le financement. Non, parce qu'il y a des banques aussi qui n'ont fait qu'un guichet à l'intérieur de leur guichet traditionnel. Ça, ce sont des fenêtres. Voilà, c'est des fenêtres qui ont été imaginées. Il y a 3 fenêtres et il y a 5 banques. Donc 5 banques. Donc aujourd'hui, Banque Safa, il y a 30 agences de part. Absolument, à travers le territoire national. Il y a les autres banques aussi. Il y en a qui ont 15 ou je pense, et les autres, et le Mios, le BTI et donc Crédit Agricole. Bon, ce sont des banques qui se développent. Et les autres, ils ont aussi des guichets qui sont donc avec une marque particulière, mais qui sont rattachés, c'est leur choix, à leur maison mère. Donc vous êtes optimiste? Bien sûr, tout à fait, très optimiste. Donc on se verra peut-être dans 1 an, 2 ans. Inch'Allah. On va se donner rendez-vous à l'Auto-Expo dans 2 ans. Déjà, et donc vous aurez un bon bilan à présenter, certainement. Parfait, très bien. C'est Cherkaoui, alors je vais revenir vers vous. En fait,
est-ce qu'il est vrai que les organismes de financement ont mauvaise presse, justement, à cause de certaines brebis galeuses qui sont à l'origine d'incidents de paiement? Sinon, est-ce que vous aussi, vous imaginez l'avenir de manière positive, eu égard au potentiel qui n'est pas encore utilisé? Ben, on a parlé un peu des perspectives et du potentiel de développement, donc il y a des choses à venir et qui sont certainement intéressantes. On parlait de la PSF, son rôle aussi, c'est justement de travailler sur l'éthique de la profession, la déontologie. Mauvaise presse, quand on est un organisme prêteur, ça va de pair. Maintenant, il faut derrière être au plus proche des clients, avoir une transparence, ouvrir les canaux de communication. La digitalisation est un des nouveaux canaux. C'est un outil important, oui. Donc toutes les sociétés aujourd'hui montent au créneau dans ce qu'on appelle la transformation digitale, en passant une présence sur les réseaux sociaux pour pouvoir justement répondre aux interrogations des consommateurs avec un lien direct. Et fondamentalement, les sociétés s'inscrivent dans cette mouvance et tout le monde ira. Peut-être pas en rang serré, mais il y en a déjà certaines qui sont avancées. C'est préférable que ce soit en rang serré. Ben, écoutez, après, il y a la concurrence qui vient. C'est pas simple à gérer, donc il faut aussi mettre beaucoup de moyens pour pouvoir suivre ces aspects-là. Mais le service après-vente dont je parlais tout à l'heure concerne aussi les sociétés de financement, la transparence, ouvrir les canaux de communication, être à l'écoute, essayer de trouver des solutions pour les clients qui ont des difficultés. C'est aussi des critères de différenciation sur lesquels les sociétés vont devoir se positionner. Aujourd'hui, ce n'est plus simplement le crédit qu'on doit vendre, mais c'est tout ce qui va avec. Très bien. Alors, peut-être كما قلنا أخيرا وليس آخرا غنرجع عند السي الناصري. Depuis tout à l'heure, on a beaucoup échangé sur les objectifs, sur les valeurs, sur justement cette transversalité de votre activité avec les organismes de financement, avec les autorités publiques. Mais ne pensez-vous pas que ce sont effectivement des valeurs intéressantes, mais est-ce que vous pensez que vous avez la bonne démarche de communication avec le citoyen, avec le consommateur? Parce que beaucoup de gens ne savent pas exactement qui vous êtes. On ne voit que des marques. L'association, est-ce qu'elle a des efforts à faire à ce niveau et comment elle pourrait justement aller au-delà d'une activité saisonnière, celle de l'Auto-Expo, qui est une occasion extraordinaire? Et ça, c'est le dernier point de votre feuille de route. Voilà, justement, c'est un point qui est marqué sur les piliers de la feuille de route. Et on est conscient que les VAM travaillent dans l'ombre. Hein, Auto-Expo est vraiment l'événement pour parler de l'EVAM, pour que l'EVAM sorte, pour qu'elle se fasse se connaître par les autorités. Les tables rondes qu'on fait aujourd'hui, je pense qu'il y en a 6 ou 7 qui sont programmés. Qui sont diffusés directement sur les réseaux sociaux et qui vont rester justement sur le site de l'association. Alors consultables, bien sûr, pour ceux qui ne nous ont pas suivis depuis le début, ils pourront les suivre en replay. Exactement. Et donc c'est vraiment l'occasion qui est opportune pour communiquer. Et au niveau du conseil de l'EVAM et des membres de l'EVAM, il y a aujourd'hui un plan d'action aussi pour communiquer, pour faire connaître l'EVAM. Aujourd'hui, l'EVAM, c'est quand même 15 000 emplois directs, peut-être 100 000 emplois indirects. C'est 18 opérateurs, c'est 36 marques, c'est 60 milliards de dirhams de chiffre d'affaires. Donc, c'est aussi ça. Donc, le bureau a pris conscience de l'insuffisance de communication de l'EVAM et on est parti pour bien communiquer sur les prochaines années, Inch'Allah.
Je pense que nous arrivons au terme de cette table ronde. Je voudrais remercier particulièrement c'est Youssef Berdadi qui est directeur général, non, président du directoire de Banque Safa. Je vous remercie pour votre participation. Merci Sidis. Je remercie également Abdouhab Al-Nasseri qui est vice-président de l'AIVAM, mais par ailleurs il est responsable dans une marque. Exactement, c'est Ford. Voilà. Et je remercie aussi, c'est Aziz Cherkaoui, le président de la section crédit à la consommation de l'association professionnelle des sociétés de financement. Je vous remercie beaucoup et à très bientôt. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci. Merci.